Сәлем, достар! Бүгін мен мұнчақ жасаймын өзімге. Міне мұнчақтарым. Көрдіңдер ме? Осындай. Мороженое құсаған. Бұны мен келесі жолы мойынға істеймін. Онда бұны мен қолына істеуді бастаймын. Бірінші мен кіргіземін. Кемпірқұсап қып істеуімін барақ. Мен сары кіргіземін. Енді ақ кіргіземін. Розовый кіргіземін. Көркін сүйет кіргіземін. Мен 4 сүйет кіргіздім. Енді мен өзімге нәзеті таңдаймын. Қанжып. Мұнда сердечко. Енді мен өзімге кіргіземін. Розовый көңілі көрсетіп жүрген. Енді тағы сәйкес кіргізем. Сары кіргізем. Розовый кіргізіп болды. Мені достар дайын болды. Осындай мұнчақты істеп көрсеңдер болады. Тіркеліп лайк басып кетіңдер. Мен ұжы болдым мені. Мен әдемі ма? Сүйді ұқылыма осындай болып шықты. Құмға үшкені сүйді. Ұнадымыз сіздерге? Мені осындай болып шықты. Пока. Бітті. Мұнчақ. Thank you.